Ami é un militar ki sa ta pidi pa Guvernu di Kabu Verdi tra tropa di dentu di kuartel, pamo kuartel é ka otel, nos tropa ka ta ba gera, nu ka ten invazon di ninhun povu y nos tropa sa manxi ta kume, ta faze izersisiu, ben priparadu ku kumida y ka ten nun dizenpenhu na Kabu Verdi. É kume y deta. Nton nu kre pidi pa tra tropa di dentu di kuartel pa ajuda pulisia pa trabadja na ordens publika purki nu tene povu frontadu ku kriminozus, kasu bodi, gera di gengi, tiru pa tudu ladu, droga, prostituison. Tropa ta dizenpenhaba grandi funson primeru di tudu. Es ten linguajen di joven, é so es dadu un formason y tropa sta tudu ben preparadu en termus fiziku, mas prisiza di pikenu formason, workshop, palestra, juntu di pulisia es ta dizenpenha grandi funson pa stabilidadi di suguransa na Kabu Verdi. Tudu algen konpartilha es live li purki guvernantis di Kabu Verdi ka sa ta utiliza tropa pa nunhun benefisiu di Kabu Verdi. Timodi geras ka sa ta bai, matu es ka sa ta bai, ka ten nunhun funsionalidadi. Pos na rua pa ajuda pulisia a suguransa ta. Nton, fla-m kuzê ki bu ta atxa des vídiu. Bu ta atxa ma é un bon ideia poi militaris na rua, mésmu ki ku un formason ô algun tipu di trenamentu? Bu ta atxa ma é bon ideia Poi jovens sima Alex Évora fla, ku mesmu linguajen ki jovens, ou seja, ki ta parse ma es ta intende kunpanheru pa tenta konten kel situason ou nu ta dexa kel é un trabadju pa iduka jovens, da-s atenson i dexa pulisia fai ses trabadju ki é manti orden públika. Tropa Jeralmenti é ka konsideradu pa kes kuzas di trabadju la, má na alguns kazus dja podu. Sénpri ki ta kontise algun kuza ku algen grandi ta podu militaris na rua. Nton, da bu opinion, bu ta atxa ma é sértu traze militaris pa ben tenta poi órden na na sosiedadi, pa proteje sidadon komun? Pa konbati kel dilinkuensia juvenil, bu ta atxa ma é bon ideia? Si bu ka ta atxa ma é bon ideia, fla-m kual ki é bu ideia ki bu ta sujiri. Kazu bu ta atxa ma é un bon ideia, fla tanbê pamodi li na komentáriu. Kel é un óra di dibati, pamodi kuza ki sa ta pensadu é, Nu poi más medu, nu poi más trópa, nu poi más pulísia, envês ki es fla si, Nu djobe algun otu manera di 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 faze isu funsiona. Pamodi? Dja nu poi más trópa, dja nu poi más pulísia i ka da sértu. Kuzê ki nu ka pui más txeu? Ensinu nu ka pui más txeu, oportunidadi nu ka pui más txeu. Na bu opinion, bu ta atxa ma es sta na óra di da un otu tipu di pasu ku jóvens ki é ka sô poi trópa na rua pa kauza más medu? I, sima dja N fla na munti vês, Hélio Batalha fla, Pulísia en abundánsia, lójika di kuantidadi. Es ta oprimi li na getu i es ta forma monstrus ku kualidadi. Poi trópa na rua pode ka ben muda txeu kuza, bu sa intende? Bu ta faze bandidus más spertu. Má, Ten otus kuzas i otus maneras ki nu pode aborda. Si bo bu ten algun ideia di midjor manera pa aborda i tenta diminui i ken sabi un dia kaba ku es dilinkuensia juvenil, dexa li na komentariu. Ka ta adianta nu fika li so ta da munti bala pa riba ta fla nu kre tropa, nu kre pulisia pamodi tropa ku pulisia senpri stevi li. I nada ka muda. Da bu opinion li, ka nu ben ser sensasonalista sima sertus algens ta kuza. Odja es video li, bu da bu opinion, bu dexa-nu sabe kal ki é bu ideia. Ami é un militar ki sa ta pidi pa Guvernu di Kabu Verdi tra tropa di dentu di kuartel, pamo kuartel é ka otel, nos tropa ka ta ba gera, Nu ka ten invazon di ninhun povu i nos trópas ta manxe ta kume, ta faze izersísiu, ben priparadu ku kumida i ka ten nun dizenpenhu na Kabu Verdi. É kume i deta. Nton nu kre pidi pa tra trópa di dentu di kuartel pa ajuda pulísia pa trabadja na órdens públika. Purki nu tene povu frontadu ku kriminozus, kasu bodi, géra di gengi, tiru pa tudu ladu, droga, prostituison. Tropa ta dizenpenhaba grandi funson, primeru di tudu, es ten linguajen di joven, é so es dadu un formason y tropa sta tudu ben preparadu en termus fiziku, mas prisiza di pikenu formason, workshop, palestra, juntu di pulisia es ta dizenpenha grandi funson pa stabilidadi di suguransa na Kabu Verdi. Tudu algen konpartilha es live li purki guvernantis di Kabu Verdi ka sa ta utiliza tropa pa ninhun benefisiu di Kabu Verdi. Timodi géra es ka sa ta bai, matu es ka sa ta bai, ka ten ninhun funsionalidadi. Pôs na rua pa ajuda pulisia a suguransa.